Pangwa Salam jahpui deng 4 shagik kaw Myen Hpyen Gumshem Dap, Pyithu Sit ni hte ginra Covid Komiti ni ana jep ai ga baw hte, lai wa lai sa mung shawa ni hpe n tara ai gumhpraw hta sha nga ai lam, mung shawa ni tsun ai kaw na chye lu ai. Hkrunlam hkawm mung shawa ni Covid-19 ana makawp maga si htu ngut da sai rai tim, quarantine 10 ya hkam la ra na ngu nna, hkap jahkring da ai lam nga ai hta, dai ginra na masha kaba kun dinghku ni hte masat da ai gumhpraw lu jaw ai ni hpe gaw, lai ahkang jaw da ai lam mung na chye lu ai. Jahpui deng 4 shagit quarantine dabang kaw quarantine hkam la manu, Myen gumhpraw 10500 jaw bang ra na rai nna, dai dabang kaw kun dinghku yak hkak ai majaw, kambau bungli a matu, Pangwa hpri nhprang shaw dabang de bungli sa galaw na mung shawa law malawng mung chyat rawng nga ma ai re. Ndai shagit kaw ya na zawn lai wa lai sa mung shawa ni hpe quarantine hkam la ra ai ga baw hte gumhpraw hta sha nga ai gaw, shata masum daram na sai nga nna mung, mung shawa langai tsun ai kaw na matut na chye lu ai.